Dalalrokni yakni tong kosong tongnai lukurokno katirinani bagwi eba banchirinani bagwi Dharmanagar bwkhaste pha habanogo ruthumung khlaikha DCM. Dharmanagarni bwkhaste pha habano amchaio dalalrokni yakni tong kosong tongnairok yogwi manthun tei tong kosong tongnai lukurok dalalrokno rang riwi yak bukcha samung chaiwino nogo phirogwi ta thang manthun eba thanani ta nangthun abono twino ruthumung khlaijakha. Laithangnai salsa salnwi romwi juda juda koktwma bwlai eba TV rogo koktwma rogo kasawi tongmani bwkhaste pha habanogo dalalrok rang chawi tongo hwnwi aboni yagulono tabuk bwkhaste hapang naikolnairok ruthumungo ongkhorwi tongo. Jorao khe bwkhaste pha jorao khe DCM ni bisingtwi juda juda tang bedego ada doptorogo ruthumung khlaijagwi tongo. Tinini o ruthumungo twidulkha DCM Debashree Dasgupta. Bini koktwi saimankha, tong kosong tongnai lukurok dalalrokni yago mungsa rang riyawi samung chanani bagwi omo hai khe rang riwi bo yak bwsa kiphilwi ma thangya tei habanokni kwrwng kwrwng amchaio eba kwrwng kwrwng thaio kaisa kainwi flex tei helpline rok khachiwi rijakha. Tong kosong tongnai lukurokni kahamni bagwino omo hai khe samung bwtang khlaijakha hinwi sakha, tamoni hinba tong kosong tongnai lukurok dorbar nokrogo eba habanok rogo phaikha hwnkha khe dalalrokno rang riwi rang simi magwna samung chaya khe ma thango, aboni bagwino omo hai tangthun uansugwino omo hai khe samung bwtang naharjakha. Aswk simi ya ada tang bedego je khoroknwi bwrwi sebok tongo, borokno bo kok kwrak bai sakha, kebo dalalrok bisingo hapmaya twi, tamoni hinba omo hai khe rang thokaikha khe helpline o call khlainani bagwi bo kok sakha. আমরা ভিজিটটা বেশ কয়েকদিন ধরেই করছি, যাতে পাবলিক হ্যারাসমেন্ট আমরা কমাতে পারি, বিকজ এখানে অনেক ধরনের মানুষ আসে, গরিব, এবং তাদের কাছ থেকে যদি কেউ অবৈধভাবে টাকা পয়সা নিয়ে বলে কাজ করিয়ে দেবে, যেটা সম্ভব নয়, বিকজ আমাদের পাসিং ছাড়া কোনো কাজ হয় না, তাও আমরা চেষ্টা করছি যে কোনো রকমের পাবলিকের যাতে হ্যারাসমেন্ট না হয়, সেটা দেখার জন্য আজকে আমরা এসেছি এবং পাবলিককে সতর্ক করা হয়েছে, যাতে কেউ টাকা চাইলে আমাদের হেল্পলাইন নাম্বার দেওয়া আছে, এখানে যোগাযোগ করে বা এসডিএম অফিসে যোগাযোগ করে। আমাদের সেকশনের স্টাফদেরকে ইনস্ট্রাকশন দেওয়া আছে, ওদের কাছেও যদি কোনো রকম ইনফরমেশন আসে, অবশ্যই আমাদের এখানে। আর আপনারা তো আছেনই for helping. Madam, আপনার নামটা? দিব্যশ্রী দাশগুপ্ত।